Nyob rau ib zaug no wb los txog nram peb cov liaj na, nkauj Hmoob Hav Rawm ces yeej ua liaj xwb. Pem no ces yog ib lub vaj zaub lawv cua zaub, cov no ces puav leej yog vaj zaub xwb. Vaj zaub. Cov no peb cov liaj hos, peb lub zos ces nyob lawm lawv zaj taw tsua pem no xwb, nyob lawm lawv zaj taw tsua no. Ncaj kiag ntawm qhov kuv tso lub roob no, tab sis lub roob ntawd thaiv peb lub zos, rau tias peb lub zos nws nyob ib lub tiaj tiaj, nyob ua nrag lawm ces peb ces thiaj thaij tsis pom peb lub zos. Ib zaug no ces wb los mus tsev na. Ib zaug no los txog nram nrag liaj, rau qhov tias muaj toj siab xwb tab sis mas nws ho nyob rau tiaj nrag thiab. Ntawm peb ces peb yeej ua liaj xwb, yog hais tias leej twg uas nws, kuv qhia ncaj tias peb nyob lub zos Hav Rawm na, nyob zos Hav Rawm xav Pub Nyiaj, yog tias leej twg uas tuaj los dhau ntawm peb zos no los, los so peb thiab los saib peb thiab. Peb lub zos ces yog luaj tshwm qhov puag pem na, lub zos na, yog qhov dawb dawb rau puag pem no, ces rau pem no na. Vim rau qhov tias kuv xuas maiv thaij ces pom tsis zoo, rau qhov tias neeg plig tsis muaj koob thaij, yuav tsis tau tej lub koob thaij zoo nkauj na. Ib zaug no ces yuav txog peb caug ces cov paj nroj hmab no ces nws yeej pib tuag tsuag os. Nws yeej tsis tshiab thiab yeej tsis nra tsis zoo nkauj li thaum uas nws tawg nrab nrab uas saib rau txhua qhov, qhov twg los qhov dawb paug. Ib zaug no ces nplooj hmab nplooj ntoo, cov hlav no los nws twb hlav ntsuag xiab xiab thiab, cov uas tsis tau hlav no los nws kuj tsis tau hlav thiab. Ntawm no ces kuv yuav los mus thaij peb cov zaub nram no rau nej saib. Peb yeej ua ib lub vaj zaub nram no, peb ua hauv liaj xwb tab sis mas yus tseem tau xov mas nyuj thiab twm tab sis pais noj noj, mas yus thiaj tau noj, yuav tsum ua zaub roob caj no mas thiaj tau noj tshiab thiab. Cov ntxhais Hmoob yam li peb ces yeej tsis muaj yam dab tsi noj pluag pluag li ces yeej tsis muaj yam dab tsi noj peb caug, yog tias txawm tias muaj hluas nraug, muaj phooj ywg los yog tej txheeb ze tej tuaj los peb yeej de zaub rau noj xwb. Noj zaub xwb na, cov neeg peb no na. No kuv yuav los thaij peb cov zaub rau nej saib. Ob peb hnub thaum ub mas ntuj tsis los nag mas nws qhuav qhuav heev os. Xav hais tias ntshe tej zaum thiab zaub tsis zoo ces zaub me aiv ces xav tias tej zaum ntshe yuav tsis tau noj tab sis mas zaum no ces zaub kuj zoo thiab, kuj tau noj thiab. Cov no ces yog zaub ntsuab, zaub ntsuab twb los laus twb tawg tawg paj lawm. Ho cov no ces yog zaub dawb, nws cov tawg paj los nws kuj tawg, cov nws twb pib txhawv los nws kuj txhawv thiab, tab sis mas kuj haj tseem de nplooj de ntsis tej los kuj tseem tau noj thiab. Kab muaj npaim mas ya zov zog tib no xwb. Ob kab tag nrho hauv no rau tom ces zaub ntsuab thiab zaub dawb sawv daws xwb. Lawv mas zoo heev os. Ces txog tsiab peb caug tsis muaj yam dab tsi noj peb caug ntshe hluas nraug tuaj yuav tau de zaub no rau lawv noj xwb. Ib zaug no ces peb tej paj zaub tawg tawg lawm, lawv xav kom yus zoo li cov kab muaj npaim ya ya no, ya tuaj ntxov paj zaub thiab. Qhov twg tawg paj qhov twg tsw qab ya rau qhov ntawd xwb thiab. Ib zaug no ces tag kis los mus tsev lawm. Peb lub vaj zaub no mas loj heev os, rau puag tom ub los zog, tshav kub kub ces pom tsis tshua zoo. Thiab maiv los maiv ruaj tas thiab los. Cov no ces yog ob tug hluas nraug. Es saib ntsoov Nyoob mas Nyoob koj lam pem ua tag mas. Tus choj mas koj tsis poob kev, ua kev koj tau yuav hlav hauv cov qhov koj. Pem rau zos lub pem no, nyob no ces kuj tsis pom thiab, ob sab zos los nws kuj nraim tag vim rau qhov tias feem ntau ces nws nyob ob sab, ib sab ces lawv roob lawv hav li ntawd xwb ces yeej tsis pom pem lub zos zoo os. Ho cov nej pom ntsuab pem no, cov pem no ces yog, cov pem no ces yog xyoob. Txoj kev lawv qhuav kho av daj daj no mus no mas txoj kev no mas lawv qhuav pib tshiab tab sis mas nej pom mas nej txhob xav tias ua cas tej neeg no yuav muaj plhus no cas nws txhob txwm rau kom nws tau nyiaj noj xwb los yog li cas tab sis mas kuj tsis yog li ntawd thiab vim rau qhov tias xab maim no ces nws yeej ua xab maim zoo zoo lawm. Ces thiaj xav tias hnub no wb los mus tu nplooj los ces kuv yuav tsum thaij peb lub zos thiab thaij peb tej nrag liaj los rau nej saib tab sis mas vim rau qhov tias ib zaug no ces twb tsis muaj nplej thiab, nplej tej qoob tej loo tej los peb twb muab sau tag mus cia lawm ces nej thiaj tsis pom peb cov qoob cov loo. Ob, kuv lub maiv tuaj tas ntshe kuv tau los ntsib nej li no lawm xwb lauj. Ces lwm zaus peb mam sib ntsib dua.